Vetlongbi akehai pen isi a-comment do, 100% virvekpo nangli kehai. To Karbi alam, non Karbi alam lapen dhorom ta virbomlo pu. Alang pu ta isi ahin pen ke statistically mane lahai ahormu pen langdamlo pute lasonlo, kevir kechan lahai bang akamlo lake. Lasi thanlo kevir kechan abang akamlo, bang konat pen tong survey dam tong ketoklo ne lapen itum native speaker atum ko-an ne lahai abang ke alangtum ajata ateng pute kalanglo, la UNESCO, ISO code 639 lahai, lahai alongsi itum aphan pabonponlo lapen kevir ingrang ingthek pusi paklangpon. Seta langdam sinang neli ahin pen kipuji ke Karbi atum alam virpo ma pute dak kevirji alam ke bang avelang non ako ke. To vir ta virvedetji, athema itum non chirim thek pute lake. Non jasemet pilo klem nangpo ke, Karbi language abang ke common semar nangpo school along putame, isi subject, main subject ta ongte university level an pado nangpo. Lapen ketok kelang atum ong pa-ong nangpo, kosonlo po, la lo ketok pu atum noi lapen research atum pu noi lapen akaprek akaprek ason hadi ketok kelang along lahai abangsi rimpon nangpo. Non neli puji pu ke lasonlo, Karbi atum aphrang pen non an kosonlo po ho, down chetlo ma mate sun chetlo ma, lam ki kachirim lapen tomo lun kan hui pute almost sun isunlo seta neli langdam pen non ketok kelang atum kedokok ajoine tomo hirjir lahai abang mate chihung chihunglo dolo lapen ketok nang dopiklo Karbi atum ta writer atum lapen historian le dolo lapen for example neli ani Mongol Sing la sir la koson Mongol Sing ta hala, sir Dharam Sing Teron atum ta hongke la kaprek kaprek ason atum do ti, latum Karbi atum alam ki lapen phurkimo kapangcho atum do, lahai alongsi itum ta chengdedun nangpo. Langdam sinang non, kevir athe ke lalo, kevirji angthek nangklang ro ke lalo, non Facebook, social media kedo pen ilitum Karbi kitap research lapen kaprek tomo hui abang kaporhi atum ning hanghe. La kali kalang ke kantap lahai si ke-ong non ning hang lapen lahai si non malom ke kachihung. Ilitum Karbi porom puthi lahai abang ke kelang atum abang kompik. Athema lahai alam interest ipe lapen nangle kitap le tok tok nak titi ahut pen te. Non Karbi Lammet Amei along nang namo office along ko-an kitap bui ri porhi abang ave. Karbi kitap masi first ketok chenglo, Karbi pen lo ketok cheng komatlo, Karbi film komatlo, lahai abang kachini atum kompik. Nangli neli asonsi interest enchot si akaprek atum abang ke en-e lahai ke. Ladak lo kevir angthek. Anke non neli Honghari atum alam pudam nang, Honghari atum ta la se karkli. Ni, la hemangtar kerim atum abang kompiklo. Hemangtar kerim atum ikom doni lalo charlidundedet apot. Lo kacharli pupo nani rongso, rongsopi dampo, dak abang lahai abang tengdedet, charlidun abang ave. Lahai ke neli isi le video isi hini along nang post do. Nelitum Christian ason ke, ason boho pudamlo pute hala dak comment ateng le di, Christian pavir, Honghari dhorom pavirpo ta ho, lahai ta ho, pini nangpu tapdun vir tham. Dak lang dak neli pui ba neli lam arju pin mena. Nangliphan nangpavir abang ke komatlo pute, nangli methang si lason son ke chepavirlo. Nangli lahai nang methang chirimri, nang methang chepavir ba neli rimri te methang chepavirpo ke. Ladak mapak nangliphan joborjos mate, nangning ke amen behari nangphan nang pressure pi abang ave, lapen nangli la rimri, la klemri pu nangpu abang ave. Non se karkli punoi, hemangtar kerim lahai punoi, nangli methang rimri masi rimlang. Nelitum nangrimdundelo ba neli dan toitelo rimoi puke nangtum methang si matha nangpo. Non hithi along, non alam alam lo, ba rongsopi along, se karkli town Diphu town lo, so komatsi se karkli thek abang dolo, se karkli thek abang kompik. Komatne pensi rong damni lahai lo. Sa kacharliji atum abang ke ave. Ladak lo pute neli tong nangliphan nangpavirlo ma je, share kleri, charliri lahai ba. Lake nangli methang alongsi do. Nangli ning hang chepavir mute pen nangli charli nangpo lahai ke. Ko nelitum ta un-an ke charlilo. Non neli song song ne un-an lahai ke ale ave neli lahai puret lahai sitame hedi neli isi interest do lahai. Karbi na pensi vang la kopi ma koson ma lahai. Topic lahai abang chokchedet pen neli research a methodology abang chokchedet thek hedi. Sa neli bor-ilo lapen nanglitum ta bor-i nangpo. Non Karbi atum virpo lam 100% lahai pen ami dak ke methang upor chot lake. Bang UNESCO atum patok le patok le. Ba bang atum paningje le paningje nang seta. Emethang le chiningjever. Piniverlo pute lake dak kevirji alam vangve nang lake. Lalo. Lasi next time anke nanglitum ta nanglitum kopima phisar phusar atum nangkeja lahai si rim nangpo, charlidun nangpo, charlile pute lake kevirji angthek ke lake 100% lo pamo alangli kipu asonsi, la Vetlongbi kipu asonsi.